Kena njalo kaloku ngalolu suku lwasevenkileni Monday 21st March 2021 bayibiza ngoyibiza kabanye bathi yi-Human Rights Day kodwa abanikazi bayo bathi yi-Sharpeville Langa Massacre Day. Lolo suku kwabulawa abantu eSharpeville nakwalanga, kanti nakwezinye indawo ke bakhona bathi yayiqhuba nalento apha eTinarha iqhuba nakwenye ikona. Lolu suku sasisithi sidikiwe kuphatha amabhasi. Yabona laa nto ba sihle sinyuka siphethiswe idompasi, ingathi ngoku bakhona nabo befuna sihle sinyuka siphethe idompasi ze-COVID. Uthi uba ndiyenziwe i-COVID nantsi idompasi yayo, ingathi kodwa ingathi ayizupasa leyo. Sithetha ngaloo nto ukuba namhlanje lulo olo suku apho abantu abathile abajula ijacu bathi masibanjweni sonke, babulawa ke bengekabanjwa. 21st of March is Monday, lusuku kanovenkile lapho siyekhona siye evenkileni sikuphathela izinto zasevenkileni sikuthathe siyokubeka. Namhlanje sizabe sithetha ngecream yalapha ekhaya enceda kwizinto zezilwane. Sabe singena kulo cream, bayazi abantu abaninzi abathenga ikhombo yesilwane ukuba apha ekhaya asinayo into yokuthi usiwe emanzini uyohlanjwa isilwane okanye usiwe ehlathini usiwe ethafeni kuyoxhelwa zinkukhu, kweminye imizi kuxhelwe nehagu. Loo nto yenziwayo kuba kunyangwa ngonyangwa. Apha ekhaya sikuposela nje into ekuthiwa yikhombo uzenzele. Babuya bathwa ukuthi esasilwane seminyaka sikhe noko sanesiqabu. Uyayibona mos into yesilwane iya ngoba ididiyelwe phi, ididiyelwe ngubani, eyididiyelela ntoni. Ezinye ziyagoduka bye-bye for good zibe zimkile, ezinye ziyahlaziywa mntanomhle, ingakumbi esi sisondeleyo kuwe, mhlawumbi sesakokwenu okanye sesomntu okujongileyo okanye sesesithwalo esimane sihlaziywa, ziyahlaziywa. Kanti ukuba sesiya esilula esinomntu ongasimonitharisha wasithi ntimfa phambi kwakho, bhabhayi sihambe. Sithetha ngaloo cream ke ephele iba yi-shield kuwe wena mntu onengxaki yesilwane. Sizabe sincokola ngayo ke loo cream. Ifumaneka phayana kulaa khombo yesilwane wena mntu okhe wayifumana ikhombo. Now that kukho ivenkile yakwa-my friend izawufumaneka, uzizele nje evenkileni. Okwakaloku nje besingayithengisa apha ekhaya basikuposele le cream, besifuna uba uthenge ikhombo. Xa uzile uza kuyifumana, even though we tell you ukuthi le cream ingaske kuqala ukhuphe izichitho izimnyama emigqolisa ufuthe mntanomhle usela amayeza, then ke ngoku ube nayo le cream because kaloku le nto iyi-shield. This shield ikukhusela kwiinto ezisuka outside. Funeka uqala ususe nawe apha kuwe. Uyabona laa nto umntu afuna amayeza entlahla kodwa kakakhuphi imigqwaliso nezimnyama, athathe ngofaka amayeza entlahla. Laa mntu is rinsing nge-stay soft into angekayihlambi. Njengoko ineziteyini eziwesi ufumanisa uba noko ayisathandeki. Nantso ke i-arrow yakwaBhele ethi wena mntu okufutshane apha ekhaya, wena mntu okwazi ujikela, ivenkile ikhona ngoku, asisathi izawubakho, ikhona ngoku. The only thing okwangoku kukuba mntanomhle amayeza akhoyo ngalakhoyo sisafuna namanye amayeza ezinye iindawo. Kaloku we've made i-commitment uba ingale yakwaBhele ingayivenkile ephatha amayeza nasuka kude. We are still trying ke ukwenza amayeza endawo ezikude ukuba bekhona. Ungakulinga uzofuna umdlebe, uzofuna umhlume, asizuba nayo loo nto ihambe yenza abantu ingathi bazawusokolisa. Ibona laa nto because umntu uvile ngale nto uba ukuba ndifumene ixolo lomdlebe ndizawuba sisityebi. Hayi, hambothwala mani uba ufuna ukuthwala. Yayibona ezinye izinto ezithethwa kooYouTube noFacebook zizinto nje zokuba uze kum ndim onomdlebe yiza ndikuthwalise. Masithethe ngale cream ke mntanomhle uba le cream yalapha ekhaya sithi yenza ntoni kulo mba wezilwane. Le cream nabani na onento enesilwane simthumela kule khombo, sifaka le cream, simchazele ukuba isetyenziswa njani, iyi-shield ke le cream kwizilwane. And what we have done ukwenza kwethu le cream, sayenza ukuthi izilwane ezi ibudlale ubu-all-rounder. Noba sisithuntsela, nguthikoloshe, ngumamlambo, sisiporho, yimpundu, noba isisilwane esijikelezwe ngoluphi uhlobo, iba khona i-shield sithi it protects you around your bed. Meaning ezi zinto zawuqhubeka uba khona apha ekhaya, you can sense them but azizuza kuwe.
Yiloo nto ke le nto ukuba uyenza kakuhle uzimisele ihambe ifune mntana omhluba nekhaya eli ulihoye. So iyasenza isilwane ngunumber 1. Unumber 2, wena mntu uthi xa uvuka unekhatsi uqatshulwe wena xa uvuka uqonda uba ifresh ke le, siyakukhuthaza mntana omhle ukuthi from time to time noba is once every second day khawucela umntu akujonge nalapha emqolo, because ikakhulu ngoku bazibeka apha emqolo apho ungazuyibona khona izawuza iyiloo khadi. Thatha le cream uyithambise. This is a test. Ukuba le mikrwelo mithathu masitsho thambisa kwemibini mhlawumbi uye kweyi-1 ujonge, you'll notice ukuthi within a day laa ndaba inomkrwelo iclearishikile iphelile, while the other one laa khadi isabonakala ingathi is healing. Ukuba ufuna ukwenza test, thambisa wena phezu kwa yonke indawo oqatshulwe kuyo. Zijonge ke emqolo, uzijonge esifubeni, uzijonge entloko, uzijonge ezingalweni, nalapha emathangeni uzijonge, nalapha ezimpundu, because ezi zinto sebehambe bezityabeka. Unumber 3, wena mntu othi uya kwindawo enomsebenzi, mhlawumbi uye emgidini, uya kuloo ndawo oyaziyo uba qho ndisiya phaa ndibuya ndineengxaki ezintsha, including wena mntu ugodukayo. Siye sitsho uba xa usazi ukuthi izinto zibekwe kokwenu, le cream siyakunika sikuxelele uba uyisebenzisa njani xa ugoduka, uyisebenzisa njani xa usiya kumsebenzi. Awungowaphayana moswena ngu-in and out, uye nje emsebenzini uzawufike utyinyama uphume uhambe. Siyakucebisa uba ithwane. Eyona nto imnandi ke ngoku asisayihlikihli ezandleni, which is quite good, because laa nto hlikihla ezandleni usayotyinyama ibiba yingxaki. ICOVID ithi masibulisane nohlobo, sithi xa sibulisana sithi singabambani izandla. Unumber 4, wena mntu onomntwana, mhlawumbi wena uzisindiselwe kule ndawo uhlala kuyo, awukwazi uqhumisa because umastandi ukwazi usindisiwe, but uyayazi uba umastandi lo okanye kule ndlu kuyo next door okanye kuloo kona yasemjolweni loo ndawo uyaleqwa. Abantwana bayayisensa ke le mimoya xa ifika apha ekhaya. Le cream iyaphinda isebenze apha ebantwaneni. Ukuba uyenzela abantwana sikuxelela ukuthi uyithini njani for abantwana. Uyabona ke into abantwana is very sensitive. Kwiindawo ezininzi abantwana uzawukhuthaza ukuthi mabangaqalwa emayezeni abantwana. Ukuba nento zakwagqirha zikhona ezithi not for lactating women, not for pregnant women, kubekho ezithi not for pediatrics. Nalapha emayezeni ii-pediatrics ezi siyazama uzibhekelisa emayezeni ukwenzela umntana imimoya kokwabo imlwele. Unumber 5, wena mntu uqonda uba nazi izinto ziyakuleqa kukaqiniswa ekhaya, le cream siyakuxelela ukuthi ixube nantoni ibe yinto yokuqhumisa. Iphinde kwayona ibe ziinyamazana mntana omhle xa uyidibanise naloo nto, yinto elula. Thatha wena qaba icream, bhityi beke epleyitini okanye kwitshakholo okanye kwelo zinki, kuloo nto uqhumisa ngayo, uqhume, uzawuva uham. Yile cream yalapha ekhaya. Umntu oke wayifumana uyayazi uba inevumba mntana omhle. Yiloo nto xa ugqiba uyisebenzisa you wash your hands xa ugqiba uyisebenzisa. Yiloo nto nasebantwaneni nasebantwaneni yayiqonda mos anything wayithambisileyo iyapenetrate. So yiloo nto sikuchazelayo ukuba yithini ebantwaneni. Wena mntu othi uyalekwa emsebenzini kubi kuphathwa into ezinkulu emsebenzini, hayi siyakuxelela uba le cream vele uyithi nje kancinci. Le cream uthi nje kule ndawo, yabona kule ndawo le uthi nje ohlobo, and then ubaxube mani ube phakathi kwabo, ube phakathi kwabo, ujonge ukuba awuzuva zimpendulo na. Yile cream yalapha ekhaya igxotha izinto ezimdaka. Le cream ke into engayenziyo mandiyitsibe leyo. Sisekuye unumber 7, wena mntu othi uyaleqwa, noba kusesikolweni kuloo ndawo kuyo, noba kusejimini, kusecaweni, kuloo ndawo inabantu. Xa uleqwayo sithi thatha le cream uzuyithi nje kwezi ndawo kancinci, and then uthini, ube phakathi kwabo, ubaxube. Sithi unumber 7, wena mntu othi qho uvuke ekhaya ufika kukho iikaka ezithile, ikaka yantoni kade yomntu but iphinde ibe kade yekati, bunja into engaziwayo. Thatha le cream uyithi ugalele phaa, iyabola mntana omhle. Le yokubolisa iyandizama nam apha kule ndawo ndihlala kuyo. Nabantu abanyangayo ukhona wakhe wafika apha ndabona uba uzondilinga. Ndamlinda nje waphuma apha ebegalele khona izinto, ndilandela apha emva kwakhe. Ezi zinto azigaleleyo ndilandela apha andithethi ngumntu ogalele ngezolo, ogala ngoku.
njeba ndimkhupha ndabuya nale cream yasekhaya kwezi ndawo ebegalele kuzo. Ndayibolisa into yabantu man, walinda ucimba uzawuva impendulo, ndim ojonge yena ukuba usalindile na. Nantso ke icream yasemabheleni iyafumaneka ke wena mntu ozileyo apha ekhaya, uzawufika ikhona uyithathe. Sikukhuthaza ukuthi khawufumane nezinto zokuziklina, ufuthe, usele, uphalaze, ukwenzela ukubana le cream eseshield ifike. Kaloku le nto akufunanga mos uyayiva mohlohlobo itsho ngalo, funeka kubekho into eziqazasuswa kweyiqala so that ungabhityizi phezu kwazo. Nabo ke ubucream siye kolu hlobo ke kwa-my friend sithi wena mntu okwazi ujikele kwa-my friend camagu.